Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Nihang longri asar Harsing Ronghang aphan karcho amei mesen pen pachun pon. Kakijan along BJP kangdang amei kangni pon. Ingdeng 52 KYF kelangdun atum aphan hem konglong bike e-parking ji aphan private parking keselam pon. Ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje alir acham lapen ke mesen ingsamjin pen pachun pon thekji aphan volunteers atum penta chesik chedang pon-etlo. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Nihang Karbi Anglong ke Vaisong Ser Hongthom akai ahut pensi longri longpat anta mei cheplak ponlap lapen adui hoi semi chebi ponlaplo. Lasi Nihang longri kachari chalom ponji aphan semi kaprek kaprek arpu semi chepek ponlaplo. Bonsemi Nihang longri asar kapdet ajok pensi bisar kindarji aphan saba masap katikup dokoklo. Labangso aphuthak semi Vaisong Ser Hongthom atum pen chingki chingvai ponsar pensi Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi konchunbang Harsing Ronghang aphansi ingvai ponsi mate jong ponsi Vaisong Ser Hongthom atum pen semi Nihang longri arong asar semi hok ponlo mate bat ponlo. Nihang longri asar Harsing Ronghang aphan pek pondet pen mate ingvai pondet pen aphi abangke Vaisong Ser Hongthom atum pen chepatiripi ponsi Thangthang niphai 12 arni abangke Nihang longri asar Harsing Ronghang aphan semi Longrik Ronghang arong mate Nihang longri asar ahem along matsi karcho amei semi pado ponlo. Laso karcho amei along pen semi Karbi Rong Asar Amei, Karbi Anglong Rong Asar Amei, Vaisong Ser Hongthom, Hima Asar, MLA Blessing Engleng pen chenglok Nihang longri angkang along kedo prekjam rong asar atum ta chetongdun. Kara lapen khra atum angbong semi chejokdundelo, non abangke angbong si dodun vetpo, kesung keboi kedo-an semi keklem dam pameji aphan lapen ke Nihang longri along semi kaprek alongri atum nangchejokdundedetji aphan semi Nihang longri asar Harsing Ronghang pen pachini pon. Kedamtang apor ahut abangke Nijang Karbi Anglong lapen Nihang Karbi Anglong along semi penang an ke lamki lamphong semi chepangjar ponlo, labangke adui hoi kachini pame minit apotlo. Seta non abangke bisar kindar kedo-an semi alongri chedoreplo. Chedam chevanglang lapen ke keboi kesung anta cherap chetonang, bonsemi bisar kindar ahut abangke longri angkang adui hoi chedorep apot abangsi non abangke Nijang Karbi Anglong lapen Nihang Karbi Anglong semi non ke adui hoi chedoreplo apot bisar kindar do-an semi Nihang Karbi Anglong rong semi pusi bisar pon pu Nihang longri asar Harsing Ronghang pen pachini pon. Pu nangpupolo, neliphan pu nangpu abangke Hima Asar akehai Robising Terang ahin pensi neliphan pu nangpupolo. Lasi kevangjilang an abangke neli ta pupu rong asar aphan pamilai ponpo pen chingvai porap sai ponpo si ajat ta neli klem porap ponpo pusi neli ahin pen chesik ponlo. Lapen songni arong asar lapu kara aphan punon, kara aphan punon neli kara aphan ta pupelo, kara aphan ta neli ke isi middleman lo. Neli pen abangke neli longri asar ahin pen abangke si neli kevangjilang ko-an kesung keboi along punon neli karjapji aphansi neli bangso longri asar dengponlo. Lapen ajat ason le punon dak longri asar idet aphi lo putangte akaprek alongri atum nangchejok jam pachejak longledetji aphansi neli ta chesik ponpo. Lapen angtan pen itum kedamtang East lapen West laso sa achiso alam dokok. Apu dokok ma lake si aniyom kechechinine apotlo, pini pen ke neli labangso niyom Karbi arat aphan pachini dak puye, West ta West aron padovet lonang, East ta East aron padovet lonang pusi neli Karbi Anglong arat aphan pini pen pachini ponlo. Pen chedam nangne chevang nangne pule pule neli chedam ta chevang nangne chevang nangne, nelitum ta damji, alangtum ta vang damji. Seta aron atang along abangke dovetvet nangji. Mane chejok jamji det nangji pusi pini Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen pachini pon. Athe chejok jamlo putangte mo ove kimi atum abang klemlo dakji. Komatsi ahok jutanglo pu laso abang chininedetji. Lasi pini arni pen Karbi Anglong arat aphan pachini pon, East Karbi Anglong apart abangke dak ke kechengsi ke rong asar lo. Rong asar un-e an ke neli longri asar pensi bisar kindar pen cheng ponpo. Neli pen un-e pulote Hima Asar. Lasi ingdeng kethom lo dak ke. Lasi laso ingdeng kethom along akaprek atum nangchejokji detji aphansi neli ahin pen Karbi Anglong arat aphan pachini ponlo. Vaisong Ser Hongthom atum pen bor-i pon ponsi Nihang longri asar aphan semi bat ponlo. Lasi Nihang longri asar semi klemdam pameji aphan semi Karbi Rong Asar Amei atum pen semi hirjume pajirpon. Sing Ronghang aphan Lumbajong havar isi aphan longri asar ke lasi alangliphan sitame choro parlo. Si pini sitame bangso amei along matangte pherangke thengno keningje pon ke la pohelo. Karbi Rong Asar pen sitame je ako pen sitame itum chari charlom bisar kendar aron pu longri asar do, lasi pini thot sitame dak Lumbajong havar sitame so chari charlom matangte bisar kendar isi akuru ahisap alangliphan sitame pini lethot sitame dak Lumbajong havar pen thek muchot ri muchot rong asar atum ingsai ponsi ingvai, alangliphan ingvai ponlo. Lasi alang sitame kevangjilang an sitame Karbi aron customary aron ateng pen Karbi angbong longri longpat lapen bisar kendar along sitame alang sitame mesen pen bisar kendar along lapen ke son suri do-an akesung keboi along kacharvo vepin pen lamsam pen bisar kendar pon thek aphan alangliphan ta anam hirjume hang pisi lo. Lapen Nihang Karbi Anglong along pen semi kedamtang ahut abangke longri asar kavdet ajok pensi masapso kesung dokok asonlo. Bonsemi non ke Nihang longri asar batpondet pen aphi abangke Nihang longri angkang along pen semi kenangsotji arpu lapen ke anghoi kedo-an semi non abangke papleng ponlap lapen chok ponlaplo. Lasi kevangjilang arni abangke bisar kendar semi Nihang longri angkang semi un-an abangke chepatirpi pon unpo pusi alanglitum pen pachini pon. Longri asar helo nelitum dak ke bisar ahemphu lo. Lasi non nelitum pini longri asar, Lumbajong arat atum kadokave akar-i pen pini nelitum poho phung pon-etlo, akehai Rubin Singh Mojadar, kiba Rubin Singh Terang heri Hima Asar ahin pensi alangliphan poho phung ponlo, lasi jutang jubat abangke nelitum choklim pen pini Lumbajong angkang ke rong asar ta dolo, longri asar dolo, bophong asar dolo, Hima Asar dolo, lapen ampara ke nelitum ke jutang kerimji atum ke dak ke abrek ke hako ani pen ta avelo, nelitum ke pini ke choklimlo. MLA kilik netek bom ajok pensi BJP atum pen semi Prekjam ahavar along BJP kangdang amei ingni pon bom ason thakthak-si kedamtang Thangthang niphai 11 arni sitame Langpher MAC constituency keparlo pon Kakijan along BJP kangdang amei kangni pon. Laso BJP kangdang amei along semi Congress lapen ke APHLC party pen bang 400 suse arat atum BJP along chepa-okdun. Laso BJP kangdang amei along semi alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang, Deputy Speaker Abhijit Kro, EM Tilotama Hansu, East Karbi Anglong BJP District amaiphu Roland Killing, lapen BJP aphan kekroi arat atum ta chetongdun. ইয়াত আকৌ পুনৰ লাংফেৰ সমষ্টিত ইয়াত কাকিজান APHLC আৰু কংগ্ৰেছ দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ প্ৰায় 200 পৰিয়াল আজি ইয়াত ত্যাগ কৰি তেওঁলোকে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিত যোগদান কৰা হৈছে। গতিকে আপোনালোকে জানে, প্ৰত্যেক দিন নহয় যোগদান কাৰ্যসূচী আছে। অহাকালি মই ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যাম, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলংতে যোগদান কাৰ্যসূচী আছে, পশ্চিমীয়া কেমাং আছে, এনেধৰণৰ আমাৰ কাৰ্যসূচীবিলাক গৈ আছে। এয়া ৰতন ইংতি কথা কি কয় আপোনালোকে? ৰতন ইংতি আৰু কংগ্ৰেছ আৰু APHLC-ৰ মিটিং কৰা জাগাই নাই। তেওঁলোকক ক'ৰ পৰা মিটিং, খালি মনোসজা কথাবিলাক কৈ আছে। যিটো তেওঁলোকে পলিটিকেল কনস্পিৰেচি বুলি কয়, ৰাজনীতিক ষড়যন্ত্ৰ, তেওঁলোকৰ নিজৰ ৰাজনীতি মুনাফা আদায় ল'বৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ মানুহক কাৰোবাক সমালোচনা কৰে, তেওঁলোকক অপপ্ৰচাৰ কৰাৰ বাহিৰেতো কোনো আপোনালোকে দেখা পাইছে নেকি? আজি এটা বছৰ হৈছে, তেওঁলোকে ৰাজহুৱা মিটিং ক'ৰবাত আপোনালোকে দেখা পাইছে? Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along kelangdun arat atum hem konglong bike hui kepasangji aphan mate parkingji aphan kesung dokok titi labang ke non het jong kalilo, kedamtang aningkan an aphan titi penang an arat atum labangso gari parking aphan kesung chetong pon nangkoklo. Bonsemi non angdeng gari parking aphan mate hem konglong lapen bike kepasangji aphan kesung pen jokponpo. Athe Karbi ariso atum chelangsi private parking semi selam piponlo. Labangke Karbi People Hall athengno adung het mate nothengpi adonri athengno along matsi labangso private parking semi selam piponlo. Lasi ingdeng pen chenglok hem konglong lapen bike hui kepasangji aphan kejoi keji aphan nanglitum klardak pen chiniji liputangte 8761009346 along humri iknon. La Karbi Youth Festival 52 angdeng anlo pining kele. La non the laso angdeng along netum puthot pining abangke, pining aningkan along kachesik pon do, lake parking, private parking pu lahenlo. Lapen ladak ilitum parking pon athai a-facilities ta pinan do, toilet, bathroom anta netum bonai ponlo. Lapen ladak parking atum an aphan ke netum pura safety pen dak netum personnel jongjong pen ta pine volunteer doji, lapen thang kematha nangji atha ason avelo, dak ke nane gari ingboden atane mane gari thengdek angthun na pu abang lahai nanglitum matha nangnelo, dak netum aphan mesen pen netum parking adim nangthik pi ponlo pining aningkan aphan la Karbi Youth Festival 52 angdeng anlo pining. Lasi pining abang thetan a-parking nelitum private non pining dak khuli ponlo. Lasi Karbi Anglong East, West, Dima Hasao lapen all Assam lo do-an Karbi arat do, hala ilitum Karbi arat ke dak anchot lapu ta kali, Arunachal along anta do, lapen Biswanath, Tangho, Karbi, lasi do-an Karbi Anglong arat atum aphan neli choningrilo pining aningkan parking abangke dak le parking iknon, netum tebok helo pu abangke pu pen vanglo pulote nothengpi opposite lo. Anke lapu clock tower pen le vang sitame sidha ladak si kepho chengpo parking abangke. Lasi safe jongsi nanglitum parking safety nangji pulo tangte dak netum safety adim pining aningkan aphan ke netum sik ponlo. Lapen advance pen nanglitum jongsi booking ponji pulo tangte, ka-booking aphan neli contact number nangpipo, labangke 8761009346. Nanglitum advance jongsi personal parking aphan nangji pulo tangte dak nang contact ik tame. Lapen ako puthot nanglitum adim abang pangthek ponnon, lapu pen nanglitum vanglote clock tower athu pen le vanglo pulo tangte, laso thepai, Cheleng thepai, Cheleng thepai adung lo. Lapen halapu Mirlangso athu pen le vanglo pulo tangte nothengpi si opposite side lo. Lasi pining abangke nanglitum aphan. Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along kulat kechobidunji ninghang duli putangte labangke Karbi People Hall adung het angkang along amatsi non amat ke dim klong dolang pusi alanglitum pen ta pachini ponthu. Lasi labangso aphuthak seme nanglitum klardak pen chiniji ninghang li putangte 8761009346 along humri iknon. Lapen ethe alam nelitum puthot pachini ponthu kangtung la pining Karbi Youth Festival ingdeng 52 anlo. Laso along sitame nelitum lapu outside of the boundary nelitum puthot kulat sitame kebi, kipi ponji nelitum thik ponlo, adim do-an sitame adim do-olang non amat ke. Penang an ke kebook tang ta dopiklo lapen kisuman adim dolang. Lasi mama kulat kebidunji atum aning kehang atum aphan ta nelitum adim thik ponlo lapen la mate anam nelitum personnel si la kesik pi apotsi anam abang ke nangkokji, anam labang ke ACC along adim langrai, jongsi adim extension adim hotel thetan si biji pulo tangte nelitum ihum along, ihum kekimji adim along suri pho pho si enpon, lapen adim jongsi bihek pulo tangte suri kethom, lapen ihin abang dolang la kerangtang adim kedo-an along abang ke adip dip lap nangji, screen ape nanghing pilap nangji pulote labang ke nelitum 7000 si ke-enpon. Lasi do-an Karbi arat atum aphan ta neli choningri thu lethotlo, jongsi nanglitum kulat kebidunji ninghang do pulo tangte neli contact number non nangpipo, lake 8761009346. Laso number along nanglitum nanghumri noi, kulat abang ke nanglitum aphan nelitum nangsik pipo. Lasi nelihin pen pachini kelang pen singtonkoklo. Kardom. Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen ketalon pon lapen ingsamjin pen ketalon kepachun ponji aphan keton kelang lapen kelang chari atum abang kenangsot binong. Lapen arpu seme thetan binong. Aningkanvang seme volunteers atum keklem kedam kechepaduk pen ajok pensi mesen pensi pachun ponlonglo. Lapuson thadaksi non ingdeng 52 sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje seme alir alon lapen ingsamjin pen ketalon pachun pon thekji aphan seme volunteers atum pen seme chesik ponlaplo. Kedamtang apor ahut social media along pen seme Karbi People Hall angkang along seme pathek mate jail selam ponji pusi pangdak ponlo. Bonseme non abangke chingki chingvai pon-et pen aphi abangke labangso a-jail mate pathek abangke pipon pedetpo mate selam piponpedetpo, keselam do-an semi pipon thudakpo pusi pachini pon. Acham pen kedam kevang pameji aphansi volunteers a-chairman George Rongpi pen choningri pon. To aphrangsi ako puthot penang 52 Karbi Youth Festival aphan kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan tame welcome lo lapen kadokave ta nangkedun pen arong aje nangchepidun aphansi choningri parpiklo. Pini nelitum lake volunteer sub committee ahin pen nelimen lake George Rongpi, chairman lo, lapen pu nelitum lake Sumit Timung, alangli ke convener lo. Lapen inut convener dolang lake Jenson Timung, pini nelitum angbong ke ave, lapen dak nelitum kadokave lake volunteer sub committee along convener lapen joint convener atum angsi lo. To penang arni nit, dak si viral ason lo, si dak penang 52nd Karbi Youth Festival along isi discipline ke-maintain ji aphan pu komatne indiscipline dokoklo pute, ba pine kachoklem chokche dokoklo pute, isi phatek ason kaselam do pusi chethang ponlo. Lasi kechengsi ahut pen ke ahoklo tema, phatek ason ba ine lapu rehab center ason ke hin pon kedo. Tebon sebe jo thon pini arni ilitum pirthe chelar bomlo, lason athaksi ilitum Karbi alo charli osomar atum ba Karbi atum tame chini pon bom, cheprek pon bom nangji pu mathasi labangso a-system abang bipon pelo. Komatne indiscipline dokok ba komatne aso ba kopine hala dokok pute alangtum tame chetongsi chethan chimung pensi isi chepare ba chepakeng pensi alanglitum aphan jo lasonsi nelitum klem ponpo pusi matha ponlo. Lasi la phatek a-system ke penang Karbi Youth Festival along ke bipon pelo. Kadokave cases atum kethe keding keja atum pen ta chingvai ponlo. Lapen dak reception committee a-president, secretary pen chenglok penang an advisor atum pen ta chingvai ponsi labangso decision abang ke en ponlo. Nelitum lahenlo volunteer sub committee ahin pen kachiningri pon. Mate la cases penang Karbi Youth Festival a-reception committee ahin pen kachiningri pon abang ke kedamtang ason asu ason itum akechokche ba itum akebhul dokoklo. Ta monit ke masi bhul kam klemkle abang do, anuttin ta bhul kam klem. Lapotsi kedamtang ason athaksi penang aningkan ke labangson cheplangkleji pusi mathalo. Lapen ning thelo ilitum akove kimi atum an seme aning chelar ponpo lapen keme ahinsi kengkam chir ponpo pusi mathalo. Lasi penang aningkan ke ning ingsamjin pen kechun ponji lapen kadokave akorte ingjir atum seme nelitum volunteer sub committee mate ilitum laso Karbi Youth Festival, 52nd Karbi Youth Festival a-committee atum aphan tame nangcherap chetudunpo pusi ning thelo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thakme, kardom.